Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян ҫав таранччен хӑйне евӗрлӗ ҫынсем. Чи малтанах паллаштарам Александр Блиновпа. Вӑл Хавал лагерь ертӳҫи. Унта тӗнчери чӑваш чӗлхипе кӑсӑкланакан ҫынсем ҫулсерен пуҫтарӑнаҫҫӗ те пирӗн чӗлхене вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн ҫинчен эпир тӗплӗнрех каласа парӑпӑр-ха. Хальлӗхе вара тӑрхашӑн, Александр. Пӗр пултӑр пурне те. Унсӑр пуҫне Артем Федоринчик. Перес. Сывлӑх сунатӑп. Ун ҫумӗнче Иван Иванов. Мускав таврашӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш ачи ҫитӗнсен чӑвашла вӗреннӗ е ача чухнех каласа парӗ вӑл хӑй ҫинчен ытларах та. Каларӑм ӗнтӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак юлташсем вӗсем пурте ҫак вӑхӑтра Етӗрне тӑрӑхӗнче Сӑр хӗрринче вырнаҫнӑ пӗр илемлӗ уҫланкӑра пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн чӗлхене вӗренеҫҫӗ. Ун ертӳҫи, паллах, чӑвашах, кунти чӑвашах, Александр хулара ӳснӗскер, пирӗн эфирта та пӗрремӗш хут мар. Хавал лагерь тени, эсир ӑна уйлӑх тетӗр-ха. Мӗнлерех проект вӑл, миҫе ҫул ӗҫлет тата камсене эсир унта пуҫтаратӑр? Хавал проекчӗ, Хавал уйлӑхӗн ҫиччӗмӗш ҫул пирӗн ӗҫлет. Чи малтан эпир ӑна пӗр юлташ ачапа, интернет урлӑ паллашнӑ юлташ ачапа тӑвас терӗмӗр ӗнтӗ. Чи, чи кирлӗ япала пирӗн шутпа ун чухне пулнӑ чӑваш чӗлхин престижне пӑртак ӳстересси. Вӑл Александр Савельев, еп Мускаври студент вӑхӑтра, еп кунта пурӑнакан Александр Блинов тейӗпӗр ӗнтӗ. Эпир пӗр-пӗринпе тӗл пулса ҫавӑн пек шутларӑмӑр та ҫулла пӗрре ҫынсене чӑвашлӑхпа интереслекен ҫынсене пӗр вырӑнта пуҫтарсан, вӗсемпе ҫӗнӗ проектсем тусан питӗ лайӑх пулӗччӗ тесе. Вот тепӗр ӗнтӗ ҫичӗ ҫул, ултӑ ҫул каялла пулать ӗнтӗ вӑл Атӑл леш енче пӗрремӗш уйлӑх ирттеретпӗр, лагерь ирттеретпӗр. Унта чӑнах та ун хыҫҫӑн ҫынсем туртӑнма пуҫларӗ ҫак ҫак пулӑма. Пирӗншӗн вӑл чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗншӗн тесен ҫав пӗр эрне хушшинче эпир пӗринпе паллашса пирӗн ҫӗнӗ проектсем ҫуралаҫҫӗ. Ну, сӑмах, сӑмахран, пирӗн контактра мӗне интерфейса куҫартӑмӑр ӗнтӗ. Унта ҫӗнӗ кӗнекесем кӑлартӑмӑр. Пурне те калама пуртах йывӑртарах ӗнтӗ. Чӑваш чӗлхине вӗрентесси пирки нумай ӗҫ турӑмӑр ӗнтӗ. Халь те нумай ҫав енӗпе ӗҫлетпӗр. Александр тӳрӗпе каласассӑн малтан пуҫарса янӑ чухне вӑл ыттисем ӗненсех каймалла мар проект пек туйӑннӑ пулӗччӗ. Паллах, паллах. Мӗншӗн тесессӗн мӗн тума пулать тата чи малтанах эрнелӗх кӑна пуҫтараятӑр эсир вӗсене, пӗр эрне хушшинче мӗнле чӗлхе вӗренсе ӗлкӗрме пулать текен ыйту сиксе тухать чи малтан. Чӑнах та, чӑваш чӗлхипе, чӑваш культурипе хӑйсен укҫипе эпир никам та пире ним те тӳлемест, эпир хамӑр, хамӑр, хамӑр кӗсерен укҫа илсе ҫав пек база тара базӑне унта вырӑнсене тара илсе ҫав мероприяти ҫак мероприятине ирттеретпӗр. Ҫынсем чӑваш чӗлхипе кӑсӑкланакансем чӑнах та пур. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ман шутпа питӗ интереслӗ япала пулса иртет. Мӗншӗн тесен вӑл хӑйне евӗрлӗ университет, чӑвашлӑх университечӗ пулса карӗ. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш хут килнӗ чухне чӑнах та кунта интереслӗ, интереслӗ, ҫав тери интереслӗ ҫынсем, ҫав тери интереслӗ мероприятисем ӗнтӗ пулса иртеҫҫӗ вӗсемшӗн. Кайран кӑна ҫынсем ӑнланма пуҫлаҫҫӗ. Мӗншӗн эпир ачасемпе, пирӗн ачасемпе чӑвашла калаҫмалла? Мӗншӗн пирӗн чӑваш чӗлхине аталантармалла? Мӗншӗн чӑвашла таса калаҫмалла? Мӗншӗн ҫӗнӗ сӑмахсем чӑваш чӗлхине кӗртмелле? Мӗншӗн историне тӗпчемелле? Мӗншӗн ытти халӑхсен хисеплемелле? Ыйтусем ҫав тери нумай ӗнтӗ. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫынсем ҫавна ӑнланма пуҫлаҫҫӗ. Хамӑр хамӑра хисеплесен, ҫын хӑйне хисеплесен нихҫан та тӑван чӗлхене манса каймасть. Мӗншӗн тесен кирек ӑҫта ҫитсен те, эп нумай Европӑра та ҫӳренӗ, ют ҫӗршывра питӗ нумай пулнӑ, унта пурӑннӑ, ытти ҫынсемпе хутшӑнсан те питӗ нумай. Ҫавӑнпа сана ытларах хӑҫан хисеплеме пуҫлаҫҫӗ? Хӑҫан эс хӑвӑн тӑван енне, хӑвӑн культурине, чӗлхине, чӗлхипе те эпӗр ӗнтӗ мухтанма пуҫлатӑн. Хӑҫан саншӑн вӑл чӑнах та пӗлтерӗшлӗ пулса каять. Вӗсем ҫав туйӑмне. Туйсан сана хисеплеме пуҫлаҫҫӗ. А е Раҫҫейрен, ну, пурӑнатӑм те, па, халь лайӑх, хитре хулан те килме. Ҫук, ку тӗрӗс мар. Пирӗн тӑван пирӗн чӗлхе пур, пирӗн урӑх уйрӑм культура, пирӗн ҫав тери пуян истори пур. Ҫав мӗнпе те пирӗн мухтанма пӗлмелле. Мӑнаҫланма. Мӑнаҫланма тейӗпӗр ӗнтӗ. Александр, интернетра темиҫе ҫул каялла сирӗн ҫак уйлӑх ҫинчен вуласа пӗлсессӗн эп шутланӑччӗ. Унта ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ хӑй вӑхӑтӗнче вӗрентмен, ҫак чӑваш чӗлхине парайман, ачисем вара вӗренесшӗн, ҫавӑн пек ҫынсем пуҫтарӑнаҫҫӗ тесе шутланӑччӗ. Пырса куртӑм та пӗлтӗр сирӗн пата, кӑҫал тепӗр хут ҫитрӗм. Тӳсейменнипе, мӗншӗн тесен мана ҫав таранччен кӑсӑк, мӗнле ҫынсем пуҫтарӑнаҫҫӗ унта, мӗн тӑватӑр эсир, мӗнле ӗҫлетӗр тата мӗнле меслетсемпе илентерсе яратӑр пирӗн чӑваш чӗлхи енне ҫынсене. Ҫавна сӑнама кӑсӑк пулнипе. Ак Артем Федоринчика эп иккӗмӗш ҫул куратӑп унта. Вӑл иккен чӑвашла вӗреннӗ ҫеҫ мар, халь вӗрентет те. Унӑн вӗрентӳ меслечӗсем пур иккен. Артем, Раҫҫейре халӑх нумай. Чӗлхисем пурин те кӑсӑклӑ-тӑр. Эсӗ чӑваш чӗлхине суйласа илнӗ пирӗн пата килсех тӑратӑн. Мӗншӗн? Мӗнле куҫ хыврӑн пирӗн чӗлхене? Кӑсӑклӑ ыйту. Ну, ман шутпа, чӑваш чӗлхи хӑйне евӗрлӗ. Мӗншӗн тесен тюркала чӗлхисенче вӑл уникаллӑ. Вӑл Тӗрӗк чӗлхисем хушшинче. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ну, каҫару ыйтатӑп, мӗншӗн тесен эпӗ лайӑхах мар калаҫатӑп. Питӗ аван калаҫатӑр. Ну, лайӑхах мар. Эпӗ чӑваш мар, эпӗ инҫетрен килнӗ, ҫавӑнпа манӑн йывӑрлӑхсем пур. Ну, анчах эпӗ тӑрӑшатӑп. Ага. Пулхар чӗлхе вӑл. Вӑл пӗртен-пӗр пулхар чӗлхе юлнӑ халь те. Чӗрӗ. Мӗншӗн тесен, ну, урӑххисем пулнӑ, анчах та вӗсем вилнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа чӑваш чӗлхи маншӑн питӗ кӑсӑклӑ, вӑл хӑйне евӗрлӗ. Анчах та урӑх япала, паллах, Александр, мӗншӗн тесен вӑл нумай ҫул хушшинче чӗлхе фестивалӗн тӑвать. Ҫапла Шупашкарта ҫулсерен ирттерет. Миҫе хут иртрӗ сӑмах май? 20 хут, халь кӑҫал 21-мӗш хут иртет ӗнтӗ. Тӗлӗнмелле вӗт. Тӗлӗнмелле. Мускавра та ун чухлӗ иртмен чӗлхе фестивалӗсем. Тӗнче шайӗнче. Кам кӑна килмест. Тӗрӗс, тӗрӗс. Вӑл мана чӗннӗ ку фестивальне. Эпӗ килнӗ, унпа калаҫрӑмӑр. Чӑваш чӗлхи ҫинчен те. Ну, мана кӑсӑклӑ, паллах, мӗншӗн тесен ман, мана мӗн пур чӗлхе, чӗлхе кӑсӑклӑ. Кайран вӑл мана чӗннӗ уйлӑха. Ну, пирӗн уйлӑха. Пӗрремӗш хут эпӗ килнӗ, мӗн эпӗ куртӑм. Пирӗн ушкӑн ертӳҫи пӗр хӗр пулнӑ. Вӑл питӗ лайӑх калаҫать чӑвашла, паллах. Вӑл чӑваш хӗрӗ, вӑл лайӑх калаҫать. Анчах та вӑл, ну, мӗнле каламалла, меслетсем пирки пачах та нимен те пӗлмест. Мӗншӗн тесен вӑл, ну, ахаль калаҫакан ҫын. Эпӗ вара тӗпчечӗ, эпӗ Албаруха Александра, ну, ку унӑн чӑваш ячӗ. Мен, мен терӗм, тен, пулас ҫулта эпӗ хам вӗрентме тӑрӑшап. Ну, вӑл мен терӗ, ну, юрать, эпӗ хирӗҫ мар, ну, эсӗ ют ҫынни, анчах та пултаратӑн пулсан, ну, ку кӑсӑклӑ пулать. Кӑҫал пирӗн миҫе ушкӑн пирӗн? Пилӗк. Пилӗк. Пӗчӗк ачасене шута илсен те. Ага, унта хӗрсем ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем ертӳҫӗсем пӗчӗк ачасем валли ушкӑн. Пуҫламӑш тапхӑр валли ӗнтӗ. Тӗрӗс. Ну, мӗнле калас? Кӑшт калаҫакансем валли те пӗр ушкӑн. Ага. Тата Тата пӗлекенсем валли ӗнтӗ пӗртак чӗлхене аталантарас тесе. Тата эпӗ мӗнле уйрӑм. Уйрӑм ушкӑн, мӗншӗн тесен эпир аналитикӑллӑ меслечӗпе меслетпе ӗҫлетпӗр. Эпӗ, ну, паллах, эпӗ чӑваш чӗлхи ҫинчен нумай япаласем пӗлместӗп. Эпӗ хам ыйтатӑп хӑш-пӗр чухне. Анчах та грамматика ҫинчен эпӗ нумай пӗлетӗп. Ман пата ҫынсем килеҫҫӗ, вӗсем, ну, тӗслӗхрен, вӗсем кӑштах калаҫма пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсем структура кӑсӑкланаҫҫӗ. Эпӗ вӗсене, ну, ӑнлантарма пултаратӑп. Пуҫламӑш ушкӑнра унта пирӗн хӗрача, опытлӑ хӗрача, унта вӑл пӗр вырӑсла вырӑс чӗлхипе усӑ курмасӑр пӗтӗмпех чӑвашла калаҫса пӗчӗк ачасене калаҫтарать. Вӑл ҫав меслет чӑнах та питӗ интереслӗ, вӑл пит ҫӗнӗ япала мар, анчах ҫакӑн пек ӗҫлеме пулать ӗнтӗ. Йывӑрлӑхсем пур ӗнтӗ унта, анчах вӗсене мӗн тусан ҫӗнсе илсен ӗнтӗ чӑнах та питӗ лайӑх результат пулать. Ҫавӑнпа эпир ӗҫлетпӗр. Ытти ушкӑнсенче те унта ҫав ҫавах лару-тӑру, мӗншӗн тесен унта хӗрсем калаҫтарса вӗрентеҫҫӗ. Ытларах калаҫтараҫҫӗ, калаҫтараҫҫӗ, калаҫтараҫҫӗ. Сирӗн ыйту ӗнтӗ унта пӗр эрне хушшинче чӗлхе вӗренме пулать-ши? Ҫук ӗнтӗ, пӗр эрне хушшинче хавхалантарма кӑна пулать. Пирӗн шкулсенче чӑваш чӗлхи республикипех вӗрентеҫҫӗ. Вырӑс шкулӗсенче те, паллах, чӑваш шкулӗсенче те. Тӗрлӗ ҫӗрте тӗрлӗ сехет. Анчах 11 класс вӗренсе тухакан ача калаҫаять-и-ха сирӗн чухлӗ, ют ҫӗршыв ҫынни чухлӗ. Эсир эрнелӗх килсе кӑна каятӑр кунта ҫулла. Чӗлхе, кирек мӗнле чӗлхе престижлӑ пулсан, эс вӗренме майсем пурпӗрех тупатӑн. А кунта хальхи вӑхӑтра чӑваш чӗлхине урамра та илтме пулать ӗнтӗ. Телевизор, ну, пӗрмаях мар ӗнтӗ, но пурпӗрех телевизорпа та итлеме пулать, курма пулать. Спектакльсе чӑвашла курма пулать. Ҫынсемпе хутшӑнса... Радио калаҫать. Радио калаҫать. Хаҫатсем ҫыраҫҫӗ. Эс, эс, мӗнле калас ӗнтӗ, эс суккӑр та пулма пултаран, эс илтместӗн е ним те хӑлхасӑр пулма пултаран. Чӑваш чӗлхи нихҫан та пӗр сӑмах та вӗренеймесӗр пурӑнма та кунта пултаран. Ун пекки те пулма пултарать. Ҫав вӑхӑтра та Швейцарире пирӗн унта пӗр ача килет ӗнтӗ, пӗрмаях иккӗмӗш хут килет ӗнтӗ вӑл. Вӑл чӑвашла питӗ... Шакӑртаттарса калаҫать? Ҫам пек те калама пулать. Ну, тӗлӗнмелле калаҫать. Ҫынсем тӗлӗнсе хытса каҫҫӗ. Ӑна итлесен, мӗнле вӑл Швейцарирен, паллах ӗнтӗ, акцент туйнать ӗнтӗ. Вот, ну, манда акцент пур. Санда урӑх акцент, паллах, паллах, ол калаҫу ҫук. Акцент туйнать, ну, ҫынсем калаҫаҫҫӗ. Чи пӗрремӗшӗнче, мӗнле калас ӗнтӗ, функци вӑл коммуникативлӑ функци. Эпир ҫав чӗлхепе усӑ курса калаҫма пултаратпӑр. Ӗҫлеттермесен ӑна ӑҫтан Ҫӗнӗ информаци илме пултаратпӑр. Ҫав чӑваш чӗлхи урлӑ. Ҫавӑншӑн эпир тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен, ну, кирек мӗнле чӗлхе те ӑна тума пулать. Анчах эпир чӑвашсем, эпир кунта ҫак ҫӗр ҫинче, чӑваш ҫӗр ҫинче пурӑнсан, пирӗн ҫав тери интереслӗ меслет пур. Ҫав, ҫав, ӑна ҫав пуянлӑх пур. Унпа усӑ курма, курмастпӑр пулсан, вӑл чӑнах та питӗ вӑл тӗлӗнтермелле япала эпир. Ӑнланмалла мар япала. Ӑнланмалла мар япала, ҫембек, ҫембек ӗнтӗ. Вӑл хамӑршӑн тесен, вӑл ҫылӑх та, мӗншӗн тесен асаттесен умӗнче ҫылӑх, асаннесен умӗнче ҫывӑх. Вӗсем паянхи ӗмӗре чӗрӗ халлӗн ҫак пуян чӗлхене ҫитерейнӗ-ҫке-ха. Ытти чӗлхесен, хамӑр тӑван чӗлхене пӗлни вӑл ытти чӗлхене чӗлхесене вӗренме пулӑшать. Вӑл тӗнче курӑмне кӑшт урӑхла курма та пулӑшать. Вӑл ҫав тери питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Чӑнах та ют ҫӗршывра нумай ҫӳресе ҫакна питӗ лайӑх туятӑп. Эпир кӑштах урӑхла пӑхатпӑр тӗнчене. Вырӑссенчен те кӑшт уйрӑмлӑхсем пур ӗнтӗ. Ҫав ӑна туйма чӗлхе урлӑ кӑна пулать. Вот ҫав пуянлӑхне пӗтерме вӑл тӗлӗнмелле япала, мӗнле ӑна пӗтерме пултаратпӑр. Ҫавӑншӑн эпир кунта калаҫу ҫук. Ҫав маншӑн вӑл тата чӑваш чӗлхи вӑл хӑйне евӗрлӗ ирӗклӗх. Никам та мана хистемест, еп хам, хам, хамӑн мӗнле каласа, кӑмӑлпа ҫав чӗлхене вӗренетӗп, еп унпа усӑ куратӑп ӗнтӗ. Ытти хамӑр ман йӗри-тавра ачасене те, юлташсемпе те чӑвашла калаҫатӑп. Ку манӑн, манӑн пуянлӑхӗ вӑл. Никам та туртса илме пултарайманни? Ҫук. Тата халь ӗнтӗ чӑвашсем вӗсем халь чикӗсем уҫӑ та тӗрлӗ ҫӗршывсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Енчен те эсӗ калашле, Александр, ют чӗлхесем, ют халӑхсем хушшинче ют ҫӗршывсем курса ҫӳренӗ хыҫҫӑн кӑна ӑнланса, ытларах ӑнланса илетӗн пулсан тӑван чӗлхе хакне. Эппин, паянхи чӑвашсем ӑна ытларах ӑнланма пуҫлӗҫ-ха тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа пурне те ют ҫӗршыва ҫитме сӗнетӗп ӗнтӗ. Ытти ҫынсемпе паллашма, ют ҫынсемпе паллашма. Мӗншӗн чӑнах та ҫавӑн пек вӗсемпе хутшӑнса калаҫса тӑван япаласем ҫине, тӑван чӗлхе ҫине, тӑван культура ҫине пачах урӑхла пӑхма Куҫ уҫӑлать. Ҫак самантра ман хамӑрӑн хисеплӗ телекуравҫӑсене сирӗн Хавал уйлӑхра ӳкернӗ репортажа кӑтартас килет. Пурте пӗрле пӑхса илер-ха. Сирӗнсӗр пуҫне унта ытти халӑх ҫыннисем чӑвашла мӗнле калаҫаҫҫӗ, пирӗн чӗлхе ҫинчен мӗн шутлаҫҫӗ тархасшӑн пӑхар пӗрле. Хавал уйлӑха пырса кӗрсенех ҫакӑ куҫ тӗлне пулать. Пурте эпӗ чӑваш чӗлхине юрататӑп тесе ҫырнӑ кӗпепе е хутаҫпа ҫӳреҫҫӗ. Чӗлхе хуҫса та пулин чӑвашла калаҫаҫҫӗ, пӗр-пӗрне чӑваш ячӗпе чӗнеҫҫӗ. Тимука Федоринчик чӗлхеҫӗ, сӑмахран, Киев университечӗн аспиранчӗ, уйлӑха чӑвашла вӗрентме килнӗ. Вӑл хӑйӗн меслечӗсемпе усӑ курса тӑваттӑмӗш шая ҫитнисемпе ӗҫлет. Турӑм, турӑн, турӗ, турӑмӑр, турӑр, турӗҫ. Я сделал, ты сделал, он сделал, мы сделали, вы сделали, они сделали. Значит, с глаголом «ту» мы знаем, что в настоящем времени там ситуация несколько интересная, потому что там происходит чередование, да, когда присоединяем мы суффикс, который начинается с гласным, то будет не туадан, а тавадан, а здесь как раз вот эта форма ту остается. Пӗр эрне хушшинче Хавал умне лартнӑ чылай тӗллеве пурнӑҫласа ӗлкӗрет. Кунта яланах хастар та пуҫаруллӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑран куҫ умӗнчех ҫӗнӗрен ҫӗнӗ проектсем ҫуралаҫҫӗ. Кашни ӳсӗмрисемшӗн уйрӑм вӗренӳ сехечӗсем иртнисӗр пуҫне ташӑ лартакан куллен чӑваш ташшин уйрӑмлӑхӗсемпе паллаштарать. Алӑ ӑстисем акӑ Юлия Блинова тавра пуҫтарӑннӑ. Маҫтӑр пушӑтран пукане тума вӗрентет. Ӑна хӑш халӑх тумне тӑхӑнтартатӑн, вӑл ҫав нацин тетти пулса тӑрать. Чӑваш чӗлхине килте те урам, ну, халь вӗренме пулать, майсем пур ӗнтӗ. Кунта ытларах пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе паллашасси питӗ пӗлтерӗшлӗ ман шутпа. Унтан вара, унтан вара кӑсӑкланса кайсан, кӑмӑлсем пулсан чӑвашла вӗренеҫҫӗ те, чӑваш чӗлхипе усӑ кураҫҫӗ, чӑваш культури ӑшне кӗрсе каяҫҫӗ, чӑваш культурӑна кӑштах урӑхла пӑхма пуҫлаҫҫӗ. Несӗлсене тӗпчеме пуҫлаҫҫӗ. Кунта нумай япала ҫуралать. Кашнин хӑйне тупать пуль. Ӑҫтан кӑна килмен кунта. Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулисенчен, Бельгирен, Люксембургран, Норвегирен, Англирен. Жан-Батист Блян Швейцарире пурӑнакан чӗлхеҫӗ. Вӑл кунта пӗрремӗш хут мар. Ӑна Атӑл тӑрӑхӗнчи мӗнпур халӑх кӑсӑклантарать. Европӑра, Швейцарире, Францире, Германире, Раҫҫейре, Раҫҫей ҫинчен питӗ-питӗ сахал пӗлеҫҫӗ. Тата ку чӑвашсем, чӑвашсен, тутарсен, пушкӑртсем, марисен пулнине пӗлмеҫҫӗ, вообще пӗлмеҫҫӗ. Тата эп тӑрӑшатӑп ку халӑхсем, культурӑсем, чӗлхесем ҫинчен хыпар пама. Хыпар. Хыпар пама. Чӑваш чӗлхи питӗр хитрех, тарх интереслӗрх, чӗлхерх. Манарх эпӗрх темиҫерх ҫулӑрх чӑваш чӗлхинех вӗренесшӗн. Норвегире чӑвашла вӗренме мӗнле майсем пур? Унта чӑвашсем пур, кам та пӗлет чӑвашла, кам та пӗрле тӗл пулатпӑр, чӑвашла калаҫатпӑр, тӑрӑшатпӑр унта. Кашни хӑйӗн ҫынсем чӑвашла калаҫать. Кирилл ятлӑ. Эс чӑвашла пӗлетӗн-и? Лайӑх пӗлетӗн. Эс ӑҫта пурӑнатӑн? Эп Мускавра пурӑнатӑп. Кириллӑн ашшӗ вӑл чӑваш. Хулара, Улатӑр хулинче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл чӑвашла питӗ лайӑхах пӗлмест, анчах та вӑл питӗ тӑрӑшать чӑваш чӗлхине пӗлме. Хӑй тӗллӗн вӗренет чӑваш чӗлхине. Арӑмӗ вырӑс. Арӑмӗ пӗрре те хирӗҫ мар чӑваш чӗлхи вӗреннӗшӗн. Ашшӗ, Кириллӑн ашшӗ, питӗ чӑваш чӗлхи, чӑвашла вӗрентесшӗн ачисене. Тата унӑн йӑмӑкӗ пур, Василиса. Вӑл пӗчӗккӗ-ха, пӗррере кӑна ӑна та чӑвашла вӗрентесшӗн. Кириллӑн ашшӗне, Сашӑна, питӗ чӑваш чӗлхи килӗшет вӑл. Чӑваш чӗлхине малалла аталантарасшӑн, манма, манса кайма парасшӑн мар. Питӗ тӑрӑшать Саша. Эсир вӗрентетӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эп Кирилла вӗрентетӗп, а Саша вӑл хӑй тӗллӗн вӗренет. Кун йӗркинче кашни кунах чӑваш культурипе, йӑли-йӗркипе, иртнӗлӗхӗпе, чӗлхипе ҫыхӑннӑ пӗр-пӗр интереслӗ лекци итлеме пулать. Художниксемпе юрӑҫсем, историпе филологи ӑсчахӗсем тӗлпулӑва килеҫҫӗ. Хавал тӗпелӗнче хальхинче Америкӑра пурӑнакан чӑваш ӳнерҫи Татьяна Алексеева Мерц пулчӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ сӑрӑҫӑ хӑйӗн хайлавӗсемпе паллаштарчӗ. Чӗре варринче пурӑнакан тӑван халӑхпа чӗлхе инҫетре пурӑнса епле упранни ҫинчен итлекенсемпе пӗрле шухӑшларӗ. Иван, уйлӑхра вӗренме тӳр килчӗ чӑвашла е малтанах аҫу-аннӳ калаҫнине кӑштах та пулин Мускавра та илткеленӗ пулин те ача чухне? Эп хам ҫинчен епле калама пултарап. Ӑҫта ман пуянлӑхӗ? Ман пуянлӑхӗ манӑн уйрӑмлӑхӗнче. Ман уйрӑмлӑхӗ вӑл ман чӗлхе. Тогда тата вӑл пӗрремӗш тата иккӗмӗш вӑл пирӗн халӑхӑн тумтирӗсем. Ҫак нухратпа ҫӳлесе пӗтернӗ тумсем мана меня чалӑхран вӗсем питӗ илӗртенӗ. Хавал уйлӑх пирки интернет урлӑ пӗлтӗм. Ма тесен пӗр вӑхӑт пӗр ӑнсӑртран манӑн пӗр пӗр ыйту ҫуралчӗ, пуҫра ыйту ҫуралчӗ. Контактра уҫнӑ чухне вӑл питӗ популярлӑ пулса кайнӑ. Унпа пурте усӑ курма пуҫланӑ, да, анчах эп тӳре-тӳре так чӑвашла кӑштӑрах япӑхрах пилеп. Ӑҫта кунта чӑваш версийӗ? Тупӑнмарӑм. Ну, вӑл мана кӑштах ман кӑмӑла пусрӗ. Эп ун ҫинчен манса кайрӑм та, кайран анчах темскер ун ҫинчен интернет... А, кайран, кайран, кайран ҫав контактра чӑваш ушкӑнӗ пур-и тесе шыраса шырав, шырава ыйтӑва кӗртрӗм те, вӑл мана пӗр ушкӑна тупса пачӗ. Ҫав ушкӑн урлӑ, ҫав ушкӑнра мана Албарух, манӑн ыйтӑвисене, тӑратнӑ ыйтӑвисене курса мана тата кил. Ну, такам чӗнет, такам пӗрремӗш, пӗрремӗш хут. Чӑвашран унччен Чӑвашра нумаях пулман, пилӗк ҫул пулать. Ну, те каяп, те каймас. Иккӗлентӗм те кайран тепе виҫҫӗ е тӑваттӑмӗш куна ҫитрӗм. Усси пулчӗ-и ҫак уйлӑхра пулни? Малтан эп ӑна кӑштах скептикала, ун ҫине скептикала пӑхрӑм, ма тесен мӗн пур чӑвашсемпе калаҫнӑ чухне вӗсем манпа килӗшеҫҫӗ, килӗшетчӗ, эпӗ вӗсемпе килӗшеп. Пирӗн чӑвашра ним те ҫук. Мӗн тӑвас? Юрать. Пирӗн чӑвашра ним те ҫук, кам тӑвать? Ним, никам та ним те тумасть. Ҫавӑншӑн ҫак чӗнӳ, ҫак уйлӑха чӗнни мана питӗ кӑсӑклантарчӗ. Каймасан, каяс килмест пулсан та ҫавах кайса килеп терӗм. Кайса пӑхам-ха Кайса пӑхам-ха. Мискер, мин хӑтланаҫҫӗ вӗсем. Килтӗм те пӑхап, манашкал ачасем лараҫҫӗ. Таҫтан Ватти те вӗтти те пур-ха? Ватти витти, витти пур, асли пур. Ну, ватти витти пур. Пӑхап та, чӑнах та, ман пекех евӗрлӗ мӗн пур Европа, мӗн пур пӗтӗм тӗнчерен килнӗ чӑвашсем. Чӑвашла пурте япӑх калаҫаҫҫӗ. Эпӗ те ун чухне чӑвашла чӑвашла мансах мансах пыма пуҫларӑм та калаҫман та, йӗркеллӗ калаҫман та чӑннипе каласан. Вулама вуларӑм, анчах йӗркеллӗ калаҫман. Вара Вара ҫак пӗрремӗш уйлӑхра каллех таҫта шухӑшлама та пӑрахрӑм, пирӗн авалхи истори ҫинчен илтме пуҫларӑм. Ҫак пирӗн пирӗн авалхи монгол тапӑниччен патшалӑхӗ пулнин ҫинчен. Авалхи Пӑлхар? Авалхи Пӑлхар, Атӑлҫи Пӑлхар, Нухрат Пӑлхарӗ теҫҫӗ ӑна. Илтме пуҫларӑм. Тата меня заилтӗм. Шкулра пире яланах Россия историйӗ ҫинчен вӗрентнӗ. Анчах эп астӑватӑп. И вара вӗрентнӗ чухне вӗсем каларӗҫ, кунта кусем пурӑннӑ, кусем пурӑннӑ, кусем пурӑннӑ. Анчах эп пӗлеп, пек пулсан ӑҫтан пирӗн ҫак капӑр тумтирсем ӑҫтан килеҫҫӗ? Эпир пирӗн ҫинчен калаҫма пире истори мана шкулта Мускаври шкулта истори ҫинчен вӗрентмен. Анчах эп пӗлеп, истори пур. Вара уйлӑха килтӗм, вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫак авалхи монгол монголчен истори ҫинчен пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗренме пуҫларӑм. Тата ҫултан ҫула пӗтӗм пӗтӗм картина пуҫӗнчи картина вӑл уйрӑлса тӑнӑ тата халӗ вара эп мана мана ыйтсан эп ун ҫинчен ман шутпала пӗтӗмпех мӗн пуҫласан виҫӗ таринчен каласа пама пултарап. Темиҫе ҫул каялла эп манӑн ҫавах та иккӗленӳ пулнӑ, иккӗленӳсем пулнӑ. Вот куратӑн, Александр, эскаладӑн пирӗн унта пуҫтарӑнсан тӗрлӗ проектсем ҫуралаҫҫӗ мӗншӗн тесен ӑслӑ-тӑнлӑ шухӑшлакан пуҫаруллӑ ҫынсем пуҫтарӑнаҫҫӗ тетӗн. Тата ыйтусем тухса тӑраҫҫӗ, ҫӗнӗ-ҫӗнӗ ыйтусем. Мӗншӗн, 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 мӗншӗн? Ҫав вӑхӑтрах ҫав ыйтусем тухса тӑнисӗр пуҫне килекенсем хӑйсем ыйтупа килнӗ пулсан ҫав хуравӗсене те тупаҫҫӗ иккен. Мӗнле лайӑх. Ҫын тӗпнех ҫитесшӗн, шалтан пӗлесшӗн. Артем та ҫавах-тӑр. Эс, Артем, ху вӗреннисӗр пуҫне ҫак халӑхӑн уйрӑмлӑхӗсене, чӗлхине Тата ҫав чӗлхе ҫинчен кама каласа пама пултаратӑн? Е ӑслӑлӑх статйисем ҫыратӑн, ӑҫта та пулсан пичетлетӗн-и? Е паҫӑрхи ыйту патне таврӑнсан хӑвӑн диссертацине те ӑслӑх ӗҫне ҫавӑнпа ҫыхӑнтарса ҫыратӑн-и? Вӑл пӗлӳ сая каймалла мар-ха санӑн? Ну, тӗрӗспе каласан, ман диссертаци чӑваш чӗлхи кӑна мар. Вӑл мӗн пур чӗлхи ҫинчен ну, эпӗ ҫыратӑп. Анчах та мӗн мана кунта кӑсӑкланать? Тӗслӗхрен, малтан эпӗ Европӑри чӗлхесемпе ӗҫлерӗм. Ну, тӗслӗхрен, француз чӗлхи е итальян чӗлхи, е нимӗҫ чӗлхи. Анчах та, ну, нимӗҫ чӗлхи мӗн ҫӗнни, мӗн ҫӗннине калама пултаратӑп. Унта веҫех, ну, палах, кашни чӗлхинче хӑйӗн нумай япаласене, япаласем пур. Ну, вырӑс чӗлхинче те, украин чӗлхинче те тата итиле. Анчах та танлаштарсан чӑваш чӗлхи ку ну, мӗнле калас, питӗ пысӑк вӑрттӑнлӑх. Мӗншӗн тесен танлаштарсан нимӗҫ чӗлхи тата чӑваш чӗлхи эпир питӗ сахал пӗлетпӗр. Уҫман ҫеремсем нумай, хамӑрла каласан. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ну, юрать. Тӗслӗхрен, эпӗ вӗренӳ кӗнеки, нимӗс вӗренӳ кӗнекине ҫыратӑп. Ну, кама ку вӗренӳ кӗнеки кирлӗ? Мӗншӗн тесен, пур ӗнтӗ, пӗлместӗп, 10, 20, 30 вӗренӳ кӗнеки ӗнтӗ. Ну, нимӗҫ чӗлхи пирки. Анчах та чӑваш чӗлхи материалсем ну, вӗренес материалсем пачах та ҫук. Юра кӗнекине хам турӑм. Мӗншӗн тесен эпӗ хам юрӑсем урлӑ чӑваш чӗлхине вӗрентӗм. Юрӑ урлӑ? Юрӑ урлӑ. Мӗнле юрӑсем урлӑ? Нумай. Чӑваш эстради питӗ пуян. Халӑх юрисемпе, хальхи юрисемпе тӗрлӗ тӗрлӗрен. Августа Уляндина, Алексей Московский, Типшем Сашук, Чӑваш Хусан чӑвашӗсем, Алексей Шадриков, нумай-нумай нумай артистсем пур. Ну, палах, кашни юра мана килӗшмест. Анчах та нумай лайӑх юрӑсем пур. Мӗнпе юрӑсем лайӑх? Мӗншӗн тесен юра сана килӗшсен, эсӗ ӑна нумай хут илтетӗн. Вара пӗр хут эсӗ ӑна вулатӑн, куҫаратӑн, ӑнланатӑн. Кайран кашни хут эсӗ ӑна илтетӗн тата майӗпен-майӗпен сӑмахӗсене пуплевӗсене аса Астуса юлатӑн. Тӗрӗс. Ҫавӑнпа ман шутпа ку питӗ лайӑх май, ну, чӗлхи вӗренме питӗ лайӑх май. Ну, анчах та ку пӗр проект кӑна. Юрӑ кӗнекисем пулччӑр. Вӗренӳ кӗнекисем пулччӑр. Тӗслӗхрен, икӗ чӗлхеллӗ кӗнекесем пулччӑр. Ну, тӗслӗхрен, Илья Франк меточӗ. Унта текст икӗ чӗлхепе ҫырнӑ. Эсӗ вырӑс, ну, чӑваш чӗлхипе вулама пултаратӑн. Кайран вырӑс чӗлхипе вулама пултаратӑн, каллех чӑваш танлаштарсан эсӗ майӗпен-майӗпен нумайрах пӗлетӗн. Тата нумай нумай майсем пур. Анчах та ӗҫлемелле халь, ну, мӗнле калас, кӑлармалла, тумалла майсем, майсене. Мӗншӗн тесен нумай ҫынсен вӗренес килет. Чӑнах та вӗренес килет чӑваш чӗлхине. Мӗншӗн тесен вӗсем вӗсем мӗн теҫҫӗ. Эпир, тӗслӗхрен, эпир чӑвашсем, анчах та пирӗн атте, атте, атте аннесемпе, атте аннесем чӑвашла пирӗнпе калаҫмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа, ну, пӗр вариант пур. Урӑх вариант пур пӗр ҫын, тӗслӗхрен, килнӗ тата унта ӑна килӗшре вӑлта чӑваш чӗлхине унта чӑваш чӗлхине вӗренес килет. Анчах та мӗнле, мӗнле майпа? Ку питӗ, ну, хальлӗхе материалсем нумаях мар. Эпир ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен, ну, вырӑс чӗлхин, чӗлхине танлаштарсан, чӑваш чӗлхине вӗренме майсем питӗ сахал. Эппин, ҫичӗ ҫул хушшинче миҫе ҫын килнӗ-ха, миҫешер ҫын каннӑ-ха? Мӗн пысӑкӑш ӗҫ туса пыратӑр эсир? Ҫавна пӗтӗмлетсе каласассӑн эп каланӑ шухӑша. Пӗртак ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ҫынсем хӑшӗ-пӗрисем пӗрре кӑна мар ӗнтӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ та пыраҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрисем ҫухалаҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрисем ача ҫуратаҫҫӗ, ун пеккисем те пур ӗнтӗ. Ну, тӗрӗссипе, хӑшӗ-пӗрисем ӗҫсем ӗҫпе ӗҫ пулнипе те пыраймаҫҫӗ. Ҫапах та Ҫӗннисем, паллах ӗнтӗ, ҫӗннисем Миҫе ҫын ҫулсерен? Кашни ҫул, ну, пӗр 20, 20 ҫӗнӗ ҫын пырать пуль тесе шутлап. Пӗтӗмӗшле 60-70 ҫын сирӗн унта. Пӗтӗмӗшле 60-70 ҫын пухӑнать ӗнтӗ, анчах халь пирӗн чӑнах та ҫӗнӗ проектсем пур ӗнтӗ, пӑртак ытларах там урӑхла та тума туса пӑхасшӑн те эпир. Ну, анчах хальлӗхе эп каласшӑн мар, мӗншӗн тесен, ну, кама интереслӗ ҫавсем пире тупаҫ ӗнтӗ, пирӗнпе хутшӑнма та пултараҫ. Чи пӗлтерӗшлӗ япала кунта, мӗншӗн эпир пухӑнатпӑр ӗнтӗ, мӗншӗн тесен куратӑр ӗнтӗ, кашни пӗчӗк проект ертсе пыма тӑрӑшать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пирӗнтен питӗ нумай килет ӗнтӗ. Патшалӑх, патшалӑхран ытлашши кӗтмелле мар, ЧНКран кӗтмелле мар. Вӗсем хӑйсем ӗҫсене туччӑр ӗнтӗ, анчах эпир те кашни ҫын мӗн те пулин пӗчӗк япала тума пултарать. Вот ҫавӑн пекрех ҫынсене эпир пуҫтаратпӑр. Пирӗнпе ӗҫлес тетӗр пулсан, ҫавӑн пек чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшатӑр пулсан, пирӗнпе ҫыхӑнма ыйтатӑп ӗнтӗ, сӗнетӗп. Эпир пурпӗрех мӗнле те пулин сирӗнпе ҫавӑн пек калаҫса ҫӗнӗ проект тума пулӑшатпӑр. Мӗнле ҫыхӑнмалла сирӗнпе? Ну, чи малтан ӗнтӗ интернетра пирӗн сайт та пур, контактра та ҫырӑнма Мӗнле пулать. сайт вӑл? Мӗн ятлӑ? Пӗлмесен, акӑлчанла каласан CV тире хавал пӑнчӑ орг. Е контактра пирӗнпе ҫыхӑнма пулать. Хавал ушкӑн ӗнтӗ. Хавал ушкӑн ӗнтӗ. Унта нумай ушкӑнсем тӗрӗссипе каласан пӗр вуннӑ-вунпилӗк ушкӑн тӗрлӗ тематикӑсемпе пирӗн ушкӑнсем пур. Унта вӗсем урлӑ пирӗнпе ҫыхӑнма пулать. Фейсбукра та пур. Ну, хальлӗхе ытлара эпир ытлашши унта Фейсбукра эпир ҫук ӗнтӗ. Тата мӗн пур ӗнтӗ Одноклассники унта та ҫыхӑнма пулать ӗнтӗ пирӗнпе. Ну, тӗрлӗ майсем пур. Е манпа тӳрен ҫыхӑнма пулать. Шупашкарта пурӑннипе ӗнтӗ, пӗлмесен телефон пама юрать, юрамасан каламалла. Тархасшӑн. Ман телефон утмӑл сакӑр аллӑ аллӑ пӗр, кӗске телефон, унпа... 68 аллӑ аллӑ пӗрре. Аллӑ пӗрре. Мана шӑнкӑравласан эпир Шупашкарта тӗл пулма пултаратпӑр е ытти регионсенчен ӗнтӗ. Александр Питӗшел, эсир Чӑваш наци конгресне те шанманни? Ҫук, мӗнле калас? Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫи Николай Федорович Угаслов ҫакӑнта ирхи тӗпеле хӑнана чӗнсессӗн ҫакӑн пек сӑмах каланине астӑватӑп. Мӗнле чӑваш чӗлхине модӑна кӗртмелле. Вӑл ачасене те, ҫамрӑксене те пурне те кӑсӑклӑ пулса кайтӑр. Ҫакӑн пек ыйту лартнине астӑватӑп. Эсир мӗнле хуравланӑ пулӑттӑр ҫавна е эсир хӑвӑр ӗҫӗрпе шӑп ҫак ыйтӑва хуравлатӑр та? Эпир хамӑр ӗҫе ҫав ӗҫе тӑватпӑр пуль ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр, пӗлмес. Ну, эпир те хирӗҫ мар, эпир ЧНКна пӗрре мар ӗнтӗ пынӑ ӗнтӗ. Вӗсем те хирӗҫ мар тесе калаҫҫӗ. Ну, мӗн тумалла, ӑҫта вӗсем патне ҫитмелле тата? Эпир ытлашши унта ҫитмелле мар, эпир куратпӑр та мӗн тумаллине, эпир тӑватпӑр. Ыйтмасӑр никамран та вот ман шутпа ҫав ӗнтӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Тен, ЧНКпа ӗҫлес кӑмӑлсем пур ӗнтӗ. Питӗ лайӑх, вӗсем те ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсен ӗҫе тӑваҫҫӗ. Эпир хамӑр ӗҫе тӑватпӑр, эпир ҫавӑн пек куратпӑр ҫав ӗҫе. Ҫав ниепле те кунта хирӗҫӳ ҫук ман шутпа. Хирӗҫӳ ҫук паллах, пулма та пултараймасть, кирлӗ те мар. Пӗрле пулса кӑна ҫак пӗрлехи ӗҫе, пӗр тӗллевлӗ ӗҫе туса пымалла та. Халь пирӗн эфир шел пулин те вӗҫленсе кайрӗ. Пӗтӗмлетсе, калаҫӑвӑмӑра пӗтӗмлетсе кашнийӗшӗ хӑйӗн сунӑмне калама пултарать. Малла мӗнле куратӑр эсир ҫак ӗҫӗн тӑсӑмне? Кӗскен кӑна кашнийӗшӗ. Иван, пуҫла. Халь ман Сан пеккисем Мускавра тата пур-и-ха? Пур пек, пурах. Манӑн манӑн курӑмӗ ҫак чӑнах та Хавал уйлӑхӗ вӑл Чӑвашлӑх университечӗ пулса кайрӗ маншӑн. Пулса каять, пулса пырать. Ма тесен эпир унта пӗр-пӗрин пӗр-пӗрин хӑвӑн шухӑшне пӗр-пӗринпе сӳтсе явапӑр. Ҫӑлкуҫне сӗнетпӗр тата тавлашсан чӑнлӑх патне килетпӗр. Акӑ вӑл питӗ питӗ чи паха маншӑн, чи паха япала, ма тесен чӑвашлӑх ҫинчен эпир сахал калаҫатпӑр. Сахал калаҫатпӑр, анчах ятарласа пухӑнса вӑл, мӗнле калас, вӑл питӗ вӑйланса унӑн уси сӳтсе сӳтсе явнин уси питӗ вӑйлӑ ӳссе каять. Ма тесен вӑл унта атмосфера вӑл пӗр-пӗринпе Ку ӗнтӗ эппин куҫа-куҫӑн пӗрле пуҫтарӑнса калаҫни интернетра тӗрлӗ ҫӗрте ларса хутшӑннинчен те пӗлтерӗшлӗрех. Пӗлтерӗшлех мар, ма тесен унта такам ҫырма та пулать, тем те ҫырать, унӑн кӑмӑлӗ темскер эс пӗлместӗн. Вӑл сана та курмасть. Вӑл сана сӗнӳ парать, анчах тӗплӗн сӳтсе явма май унта ҫук. Унта май ҫук. Телефон урлӑ та. Хавалӑн ӗҫне малашлӑхра мӗнле куратӑн эсӗ? Ну, проектсем кирлӗ. Чӑнкӑ проектсем, мӗншӗн тесен, мӗн вӑл мода? Мода пулать, енчен те ҫынсем мӗнле те пулин мӑнаҫлаҫҫӗ. Хисеплеҫҫӗ? Хисеплеҫҫӗ. Мӑнаҫлӑ туяҫҫӗ? Тӗрӗс, тӗрӗс. Тӗслӗхрен, Удмуртире ҫав проект пулнӑ «Бурановские бабушки» теҫҫӗ. Ну, вӗсем астумастӑп ӗнтӗ. Ну, темиҫе ҫул каялла пулнӑ ӗнтӗ. Анчах та пурпӗрех халь те Ижевскра курссем пур. Ну, удмурт чӗлхи пирки. пирки. Унта питӗ нумай ҫынсем вӗренеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен Вӗсем валли ку питӗ мӗнле питӗ вӑйлӑ япала пулнӑ. Эпир Удмуртире Евровидение пек, ну, ҫавӑн пек. Ман шутпа тупмалла япаласене. Ну, кашни, кашни регион, кашни республика хӑйсене, мӗнле калас, уйрӑмлӑхӗсене пур, уйрӑмлӑхсем пур. Ну, тӗслӗхрен, Юракеве. Чӑваш Ен ку мӗнле 100 000 юракеве ҫӗршывӗ терӗс. Кунта ҫынсем питӗ лайӑх юрлаҫҫӗ. Чӑваш эстради, ну, калех, кашни юра мана килӗшмест. Анчах та кашни ҫул Хавал ушкӑн мӗн тӑватпӑр интернетра, кашни ҫул чи лайӑх каҫалхи юра суйлатпӑр. Ман шутпа ытларах ӗнтӗ кашни ыттисене вӑрҫмасӑр, ыттисене пӑхмасӑр мӗн те пулин пӗчӗк япала тума тӑрӑшӑр. Тӑрӑшсан питӗ, питӗ вӑйлӑ. Кашнийӗшӗ хӑй пултарнине. Хӑй пултарнине. Вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ пулать ӗнтӗ. Пӗрле, хӑшӗ-пӗрисем пӗрле, пӗрле ӗҫлесен вӑл тата лайӑх ӗнтӗ. Е пӗрер ӗҫлеме те пулать. Ытлашши ыттисе вӗрентмелле мар. Вӗрентме юрататпӑр, кирлӗ мар вӑл. Хӑвӑр мӗнле куратӑр, ҫавӑн пек тума тӑрӑшӑр ӗнтӗ. Вот ҫав ӗҫе, ҫав питӗ, ну, лайӑх пулать ӗнтӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, кӑларӑма пӗтӗмлетсе эпӗ халӗ ҫакна ҫеҫ калама пултаратӑп. Куратӑр-и, пирӗн авалхи чӗлхемӗрпе пӗтӗм тӗнче кӑсӑкланать. Пӗтӗм тӗнче ӑна аталантарасшӑн, вӗренесшӗн тата пире те пӗлтересшӗн, вӗрентесшӗн. Эппин, ҫак чӗлхен унӑн ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнмалла, аталанмалла, чечекленмелле. Ҫакна ӗненер те илемлӗн ытти халӑхсемпе тан аталанса пурӑнар. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен вӑй патӑр сире.